Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. Pongipongi Pulelulu foki eni, ʻaho 4 e māhina ko Nōvema. Pea fakatauange pē ʻoku ʻalomālie e meʻa kotoa pē mei ʻapi na. Ko eni ʻetau Kalofiama ko ia ki he ʻaho ni. Toʻo ia mei he tohi Hepelū, ʻIpiseli ki he kakai Hepelū, pea ko e 9 ko ia e vahe, veesi hono 24 ki he veesi ko ia hono 28. Kātaki ka ke toki lau pē muʻa ʻi ʻapi ʻa e ngaahi veesi ko eni, ke toe mahino ange kiate koe koeʻuhi ko ʻetau taimi. Hepelū pea ko e vahe 4, 24 ki he vahe 9, veesi 24 ki he 28. ʻOku kei nofo pē foki ʻa e tangata hiki tohi kakai Hepelū ʻa ʻene foʻi fakakaukau ko ʻene feinga ke tekeʻi ʻa Sīsū ke māʻolunga taha ʻi ha toe taha. Hangē nai ʻa Sīsū ko ha fuʻu niu hau matutu, ko ha fuʻu niu ʻoku ope atu ʻi he toenga, ʻoku hiliō, ʻoku fanāfotu, ʻoku aoniu pea māʻolunga ʻa Sīsū ʻia ʻĒlone mo e kau taulaʻeiki lahi, pe ko e kau palōfita, pe ko ha toe taha pē ʻi he Fuakava Motuʻa. Pea ʻoku lolotonga nofo e foʻi fakakaukau he vahe hono 9, ngaahi uike siʻi naʻa tau situʻa mei ai, naʻe kei nofo pē e fakakaukau ʻa e aoniu pea mo e māʻolunga taha ʻa Sīsū ia ʻi ha toe taha. Ko Hepelū vahe 9 veesi 24 ki he 28, ʻoku hanga he tama hiki tohi ki he kakai Hepelū ʻo ne fakahā mai ʻa e foʻi fakahā ʻe ua ʻa Sīsū ki he māmani ko eni. ʻA ia ko e ʻuhinga ko ʻene haʻu ʻuluaki ʻa Sīsū, pea mo ʻene haʻu hono ua, ʻa ia ko e first coming, pea mo e second coming. Pea ʻoku ne fakamatalaʻi he veesi hono 24 ki he 28, ʻa e taumuʻa ko ē ʻa e haʻu ʻuluaki ʻa Sīsū, pea mo e taumuʻa ʻene haʻu hono ua. Ka ʻoku fakalea ʻi he feinga fakalea ko e fakahā, ē? ʻA ia ko e fakahā ʻuluaki ʻa Sīsū, pea mo e fakahā ko ia hono ua. Fanongo mai kau lau atu kiate koe veesi hono 24. 24 ʻoku pehē, paaki foʻou ē. He talaʻehai kuo hū ʻa Kalaisi ki he potu toputapu, ne ngaohi ʻe he nima, ko e fakatātā ia ʻo e moʻonia, ka ki he langi tonu ke fakahā ni ia ʻi he fofonga ko ia ʻo e ʻOtua maʻatautolu. Manatuʻi naʻe ʻosi lave atu ʻi he uike kuo ʻosi, ʻa e māʻolunga ange ʻa Sīsū ko ē ʻi he ngāue ko ē ʻa e kau taulaʻeiki lahi ʻa ʻĒlone. Ko e ʻuhinga naʻa nau ngāue fakataulaʻeiki nautolu ia ʻi he fale fehikitaki, ko e fale naʻe ngaohi ʻe he nima ʻo e tangata. Ka ko Sīsū naʻe ngāue fakataulaʻeiki ia ʻi langi. ʻA ia ko e nima ia ʻo e ʻOtua. ʻA ia naʻe fuʻu māʻolunga ange. Ko ia ʻoku fakamatalaʻi ko ē he tama hiki tohi heni, veesi ko ē hono 24. Ko e 25 leva ʻoku pehē: Kae ʻumaʻā naʻe ʻikai te ne hū atu ke ne ʻoatu tuʻo lahi ia. ʻO hangē ko e hū atu ko ē ʻa e kau taulaʻeiki lahi ʻi he potu toputapu ʻi he taʻu kotoa pē, ʻaki ha toto kehe. He ka ne pehē, pea tā ne pau ke tuʻo lahi hono feia talu ʻa e tanupou ʻo māmani. Ka ʻi hono anga ko eni kuo tā tuʻo taha ʻene hā ʻi he fakaʻosi ʻo e ngaahi kuonga, ke tāmateʻi ʻa e angahala ʻaki ʻa e feilaulau ʻaʻana. Sio ange ko e 25, 26 leva, pea ʻoku ne hanga leva ʻo fakamatalaʻi ʻa e fuʻu tō atu ko ē ʻa Sīsū. Ko e foʻi ngāue ko ē naʻe fai ko ē ʻe Sīsū, ko e foʻi ngāue naʻe tā tuʻo taha pē. Ko e 25 ʻoku ne hanga ia ʻo fakamatalaʻi mai, ko e ngāue ko ē ʻa e kau taulaʻeiki lahi ʻa ʻĒlone, pea mo hono hako, naʻe tuʻo taha ʻi he taʻu ʻenau hū ki he potu māʻoniʻoni, ki he Holy of Holy. Pea mo e toto ko ia ʻo e monumanu, ko e toto kehe ia. Tuʻo taha ʻi he taʻu naʻa nau hū ko ē ki ai. Naʻe pau ke tāmateʻi ai ʻa e monumanu pea toʻo ai ʻa hono toto, ko e toto kehe ʻo nau hū ai. ʻI he taʻu kotokotoa pē naʻe pau ke nau hū ʻo fai ai e foʻi feilaulau. Ko Sīsū Kalaisi ko ʻene feilaulau, foʻi feilaulau tā tuʻo taha pē, maʻa māmani kātoa. Ke fakamolemoleʻi ʻetau angahala ʻi he ʻaneafi, lolotonga, pea mo e kahaʻu. Foʻi feilaulau naʻe tuʻo taha pē. Pea ʻoku ne hanga leva ʻo fakamatala he 25 pea mo e 26, ʻa e tō atu ange pea mo e māʻolunga ange ʻa Sīsū. He koeʻuhi ko ʻenau feilaulau ʻanautolu, naʻe fai ia ʻi he taʻu kotoa pē. Tau pehē pē kapau ko ʻenau ngāue naʻe taʻu ʻe 50. Ko ʻenau hū tuʻo 50 ai pē ia tuʻo taha ʻi he taʻu, hū tuʻo 50 ai pē ia ki he Holy of Holy, pea ko e mate ai pē ia ʻa e monumanu kehekehe ʻe 50. Toto kehekehe ʻe 50. Tau pehē kapau ko ʻenau ngāue ko e taʻu ʻe 100. Fakakaukau ange, hū tuʻo 100, tuʻo taha ʻi he taʻu, ki he Holy of Holy. Ko e monumanu ai pē, fakatulou pea mo houʻeiki, monumanu ai pē ʻe 100, mate monumanu ʻe taha ʻi he taʻu. Kae ʻomai ai ʻa hono toto ʻo nau hū pea mo ia. Sio ange ki he tō atu ange ʻa Sīsū, ko Sīsū ia ʻoku pehē he tangata hiki tohi, ko ʻene foʻi feilaulau naʻe tā tuʻo taha pē. Ko e kau tama ia ko ē, naʻa nau toutou ʻi ai maʻu pē tuʻo taha ʻi he taʻu ʻenau hū ki he Holy of Holy. Pea mo e toto kehe, ke fai ai ko ē e fakamolemole ʻenau angahala, pea pehē ke fakamolemole ko ē ʻa e angahala ko ia ʻa e fānau ko ia ʻa ʻIsileli. Ka ko Sīsū ko ʻene feilaulau naʻe tā tuʻo taha pē. Ko e kiʻi foʻi meʻa ko eni ko ē ʻoku mālie ko ia kiate au, ko e fakaʻosi ko ē veesi hono 26, Hepelū 9:26 ʻoku pehē: Naʻe hā fakaʻosi ia he ngaahi kuonga, Ke tāmateʻi ʻa e angahala ʻaki ʻa e feilaulau ʻaʻana. ʻA ia naʻe fakahā ʻe Sīsū ia, reveal himself. ʻA ia ko ʻene first coming, ko ʻene ʻuluaki haʻu ē, ʻa ia tau lau ʻi he kosipeli. ʻA ia ko e haʻu ʻa Sīsū naʻe foʻi taumuʻa ki he meʻa ʻe taha. Ko ʻene haʻu ke haʻu ʻo pekia pea mate, ko e ʻuhinga ke fakamoʻui ai koe pea mo au, pea tafe ʻa hono taʻataʻa, ke fufulu mo fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. Ko e Fuakava Motuʻa naʻe tāmateʻi ʻa e monumanu. Ko hono ʻuhinga naʻe fiemaʻu ai ke tāmateʻi ko ē ʻa e monumanu ke toʻo ai ʻa e toto. Pea ko e toto ko ia, ʻe hū ʻaki he kau taulaʻeiki lahi tuʻo taha he taʻu ki he potu māʻoniʻoni ko ia ʻo e māʻoniʻoni, pe ko e Holy of Holy. Ko e ʻuhinga hono tāmateʻi ko ē ʻa e monumanu ke toʻo ai ʻa e toto. He ʻikai lava ke toʻo ʻa e toto ʻoku kei moʻui ʻa e monumanu. Naʻe pau ke mate ʻa e monumanu, kae lava ke toki toʻo ai ʻa e toto. Sai, ko hono ʻuhinga ia naʻe pau ai ke pekia ʻa Sīsū ke mate kae toki toʻo ai ʻa e toto. Ka ko e kiʻi meʻa ko ē ʻoku kehe, naʻa nau fai toe ngaahi meʻa naʻe toe kovi ange ia. Naʻa nau toʻo ʻenautolu e toto ʻo Sīsū lolotonga pē ʻoku kei moʻui. Naʻa nau hanga ʻo fakamamahiʻi. Kapau te ke sio he faiva ko ē ko e Passion of Christ. Hono tā mo hono uipi, hono tuʻa, haʻu ko ē toto mei ai. Ko hono ʻulu, ngaahi faingataʻaʻia kehekehe. ʻA ia ko e fakalea ʻe taha naʻa nau toʻo toto ʻa Sīsū ʻoku kei moʻui, fakamamahiʻi. Pea ko hono ʻuhinga naʻe pau ai ke mate ʻa Sīsū, kae toki haʻu ai ʻa e toto. Ko hono ʻuhinga ko e monumanu, naʻe pau ke tāmateʻi, he ʻikai te ke toʻo toto ʻa e monumanu lolotonga ʻoku kei moʻui, he ʻoku ke fakamamahiʻi ia. Kuo pau ke mate ʻa e monumanu kae toki toʻo ai ʻa e toto ko ia, ke toki hū ʻaki ʻi he taulaʻeiki lahi tuʻo taha ko ē ʻi he taʻu. Ko e toto ko ia, ʻoku fakalea ko eni ko e veesi hono 26, ko e ʻuhi ke ne tāmateʻi ʻa e angahala, ko e ʻuhi naʻe pekia ai ʻa Sīsū, ke tāmateʻi ai ʻa e angahala. Ko e toto ko ia ʻo e monumanu ʻi he Fuakava Motuʻa, naʻe ʻikai ke ne lava ia ʻo fakamolemole ʻa hoʻo angahala. Ko ʻene ngāue ko e hā, ko e ʻufiʻufi. Hepelū 10, ko e veesi ko ia ʻa hono 4, ʻoku ne ʻasi ai ʻa e fakalea ko eni, ʻoku ne ʻufiʻufi. ʻA ia ko hoʻo angahala ē, pea hili mai ʻa e toto ʻi ʻolunga. Ko e sio ko ē ʻa e ʻOtua, ʻoku sio pē ki he toto, ʻo ʻikai ko e angahala. ʻOku kei ʻi ai pē ʻa e angahala ia, ka ʻoku ne hanga ʻo ʻufiʻufi. Ko e taʻataʻa ko ē ʻo Sīsū Kalaisi, ko ʻene ngāue ko e hā, ko e fufulu mo e fakamaʻa. 1 Sione vahe 1 veesi hono 7 talamai, ko e taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi ko e hā, ko e fufuluʻanga ia mo e fakamaʻa ʻetau ngaahi angahala. ʻA ia ʻoku ne hanga ia ʻo delete, ʻoku ne hanga ʻo erase. Maʻa ʻaupito ia. Ko e toto ko ē ʻo e pulu pea mo e lami, ko e foʻi ʻufiʻufi, ko e taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi ʻoku sai ange ia, pea ʻoku lelei ange ia, he ʻoku ʻikai ko e ʻufiʻufi ka ʻoku ne olo, ʻoku fufulu, ʻoku ne hanga ʻo fakamaʻa ʻa hoʻo ngaahi angahala. Pea ko e fuofua hā ʻa Sīsū, ko ʻene first coming, ko ʻene haʻu ke haʻu ʻo pekia, pea tafe ʻa hono taʻataʻa, ke fakamoʻui koe, pea fakamolemole ʻa hoʻo angahala. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e kaveinga ʻo ʻene haʻu ʻuluaki. Sai, ko e ʻosi ʻa e 25 pea mo e 26. Ko e 27 leva ʻoku pehē ni ia. Kuo ʻosi tuʻutuʻuni pea kuo ʻosi pau ke mate taha tuʻo taha ʻa e tangata, hili ko ia ko e hā, ko e fakamaau. Ok. Ko e fakamaau ia he hā? Ko e fakamaauʻi koe ko e hā hoʻo meʻa naʻa ke fai ki he hā, ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua. Manatuʻi, ko e 25, 26, ko e haʻu ʻuluaki ʻa Sīsū, ko ʻene haʻu, ko e first coming, ko ʻene haʻu ʻana ʻo pekia he kolosi, ko ʻene taumuʻa ke hā, ke haʻu ʻo mate ke ke moʻui ai ho laumālie, pea fakamolemole ai ʻa hoʻo angahala. 27, pea hangē kuo pau ke mate taha tuʻo taha, ko e foʻi lea pau ko ia, foʻi lea ʻoku hā ko e foʻi lea ko e appointment, ko e appointment. ʻA ia kuo ʻosi ʻi ai hoʻo foʻi taimi pau ke ke sio toketā, sio ki ho loea, foʻi taimi pau. Ko ʻetau tangutu ko eni kuo ʻosi ʻi ai hoʻo appointment ki he ʻaho ko ē te ke mate ai. ʻOku ʻikai ke ke misi koe ki ai. Mahalo pē ʻoku toe ha uike ʻe ua, mahalo pē ʻoku toe ha maila ʻe taha. Ka ʻoku ke ʻosi fakakaukau atu koe ki he taʻu ʻe 20 pe 40. ʻOtua pē taha ʻoku ne ʻiloʻi e ʻaho ko ē te ke mate. ʻOsi ʻi ai hoʻo appointment ki he ʻaho ko ē te ke mate ai. Kuo ʻosi tuʻutuʻuni ʻa e tokotaha kotoa pē ke hā, ke mate, veesi 27 ia. Hili ko ia ko e hā, ko e fakamaau. Ko e fakamaauʻi koe ko eni. Ko e ʻeke atu pe ko e hā hoʻo meʻa naʻa ke fai ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ko e hā hoʻo meʻa naʻa ke fai ki he ʻuluaki haʻu ʻa Sīsū. Ko e hā hoʻo meʻa naʻa ke fai ki he feilaulau naʻe fai ʻe Sīsū. ʻOku ua pē, naʻa ke tali ia pe naʻa ke siʻaki ia. ʻOku ua pē, ko ʻene haʻu ʻo pekia. Ko ʻene haʻu ʻo fai ʻa e foʻi feilaulau ke fakamoʻui koe. Pea ʻoku mahuʻinga ke ke tali ʻa e feilaulau naʻe fai ʻe Sīsū. ʻOku mahuʻinga ke ke tali ʻa Sīsū ko ho ʻEiki mo Fakamoʻui. ʻOku mahuʻinga ke ke tukulolo. Kuo pau ke ke fakatomala pea ke tali ʻa Sīsū ko ho ʻEiki mo Fakamoʻui. Pea hoko mai leva hono taʻataʻa, ʻo ne hanga ʻo fufulu mo ne hanga ʻo fakamaʻa koe. Koeʻuhi ko ʻene first coming, ko ʻene haʻu ke fakamoʻui ho laumālie. Ua, ko e 27 kuo pau ke mate ʻa e taha kotoa pē pea fakamaau, pea ko e fakamaau ko e hā hoʻo meʻa naʻa ke fai ki ai. 27 ia. Ko e 28 leva ʻoku pehē, ʻe toe hā tuʻo ua mai, ʻa ia ko e second coming. Ko ʻene haʻu ko ia ke hā, ke fakamoʻui pe ʻoku ngaahi foʻi lea ko e redeem ʻa e hā, ʻa e sino, ʻa e body. Kiʻi taʻofi pē ai. Ko ʻene haʻu ʻuluaki ke fakamoʻui ho laumālie, ka ʻoku ke kei nofo pē koe ʻi māmani, ʻoku ke moʻui ki he ʻEiki, ʻoku ke fakatomala pea ke tali ʻa Sīsū, ka ʻoku ke kei nofo pē koe ʻi māmani. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau mahamahaki ai, tau kei palopalema, faingataʻaʻia hotau sino, he ʻoku moʻui hotau laumālie, ka ʻoku tau nofo ʻi māmani. Pea lolotonga ʻetau nofo ʻi māmani, ʻoku tau nofo ʻi māmani hā, palopalema pea faingataʻaʻia. Ko hono ʻuhinga ʻoku langa ai e kauti, e kanisā, palopalema fakafāmili, tau aʻu stress, e depression, ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku tau fou ai. He ʻoku kei nofo ho sino ʻi māmani, ʻosi fakamoʻui ho laumālie. Ko e second coming, ko e haʻuʻanga ua ʻa Sīsū he rapture, ko ʻene haʻu ʻo ʻave kitautolu, ʻo 1 Tesalonaika vahe 4 veesi 17. Pea ko kinautolu ko ē naʻe ʻuluaki pekia te nau toe tuʻu, pea ko kinautolu ko ē ʻe moʻui mo tō te nau hā, liliu heke mo pea toʻo hake fakataha ia. Ko e puna kaki eni mo e maʻu hake ʻenau talanoa, 1 Tesalonaika vahe 4 veesi 17. Pea toʻo hake. ʻA ia ko e second coming, ʻoku ʻikai ko ʻene haʻu ʻana ke toe fakamoʻui ho laumālie. Ko ʻene haʻu ʻana ke hā, ke redeem ho body, ke ʻave ho sino. Ko e fonua ko ia ʻoku ne ʻalu ko ē ʻo teuteu ko ē maʻau pea mo au, ʻo pehē ni ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha mamahi ai, he? ʻIlo ia, hiva ko ē pehē, soon and very soon we are going to see the King. Vave mai taimi ke tau mamata ko ē ki he Tuʻi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tangi ai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha mamahi ai. Ko hēvani, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha mamahi ai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha felāngaaki, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha toe palopalema, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha suka mo ha kanisā, pea mo ha kauta, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa pē, ʻosi ʻaupito ia. Lolotonga ʻetau nofo ʻi māmani ʻoku tau fetaulaki mo e ngaahi palopalema. Ko e first coming ʻa Sīsū, ko e ʻuluaki fakahā ʻuluaki ia. Ko ʻene haʻu ʻana ʻo pekia he kolosi ke fakamoʻui ho laumālie. ʻOku tau lolotonga teuaki atu ki heʻene second coming. Ko ʻene haʻu ko ia ʻoku ʻikai ke toe haʻu ke fakamoʻui laumālie. Ko ʻene haʻu to redeem ʻa e body. Ko ʻene haʻu ke ʻave e fuʻu sino ko eni. ʻAve e fuʻu sino ko eni mei he fuʻu māmani faingataʻaʻia mo ʻetau palopalemaʻia ko eni. ʻOku tau faingataʻaʻia ʻi māmani, ʻoku tau mahamahaki, ʻoku tau langa, ʻoku toʻe, ʻoku tau ʻoi. Ngaahi meʻa kehekehe ʻo e moʻui ko eni. He koeʻuhi kuo ʻosi moʻui hotau laumālie, ka ʻoku kei nofo hotau laumālie he foʻi fale kelekele ko e sino ko e body. Pea ko e foʻi sino ko ia ʻoku nofo ia ʻi māmani. Pea ko māmani ko e toʻe pē mo e tangi, pea mo e palopalema mo e faingataʻaʻia. Ka ko e fokiʻanga ua mai ʻa Sīsū he second coming, ko ʻene haʻu ke hā, ke fakamoʻui, ke fakatauʻatāina ho sino mei māmani. Pea toki pehē leva ʻe Paula, 1 Kolinitō 15, 51, 53. Pea toki ʻai leva he fuʻu sino mate ni ʻa e sino taʻefaʻamate. Pea toki ʻai leva he fuʻu sino ʻauha ni ʻa e sino ʻoku taʻefaʻaʻauha. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau fakaʻamu ke tau hanga ki he fokiʻanga ua mai. Pea ʻoku pehē ʻa e fakamatala he tama hiki tohi ki he Hepelū ʻe taha, ʻoku haʻu tuʻo ua pe ko e fakahā tuʻo ua ʻa Sīsū ki māmani. Ko e ʻuluaki haʻu ē, first coming, ʻo ne haʻu ʻo pekia he kolosi ke fakamoʻui ho laumālie. Pea ʻe haʻu tuʻo ua ki hā, ki he kakai naʻa nau ʻosi tali ʻa Sīsū ko honau ʻEiki mo honau Fakamoʻui. Ko ʻene haʻu leva ke ʻave kinautolu, ke redeem, ke huhuʻi kinautolu, ʻo ʻave kinautolu mei he māmani faingataʻaʻia ko eni. ʻE haʻu tuʻo ua ʻa Sīsū, ʻoku tau ʻamanaki atu foki ki ai. Ko ʻene haʻu ki he kakai naʻa nau ʻosi tali ʻene feilaulau he ʻuluaki haʻu. Pea kapau leva teʻeki ke tali e feilaulau ʻa Sīsū ʻi heʻene ʻuluaki haʻu ke fakamoʻui ho laumālie, te ke miss out he palani ʻa e ʻOtua. Ko e first coming ʻa Sīsū ko ʻene haʻu ki he kolosi Kalevale, ke haʻu ʻo pekia pea tafe hono taʻataʻa, ke fufulu mo fakamaʻa ho angahala. Pea ʻoku mahuʻinga ke haʻu ʻo tali ʻa e feilaulau naʻe fai ʻe Sīsū. Ko ʻene second coming ko ʻene haʻu ke hā, ke fakamoʻui ho sino matelie ko eni. ʻAve koe mei he māmani faingataʻaʻia ko eni mo e palopalema ko eni, ki he fonua ko ʻene ʻalu ʻo teuteu maʻa kitautolu. ʻOku mahuʻinga ke ke ʻuluaki tali ʻa e feilaulau naʻe ʻuluaki haʻu, kimuʻa ia ke ke toki mateuteu ki heʻene haʻu ke ʻave koe. He kapau he ʻikai te ke tali ʻene ʻuluaki feilaulau, ko e fakaʻofa he ʻikai ke ne haʻu ia ʻo ʻave koe. He ʻene haʻuʻanga ua ʻo ʻave e kakai naʻa nau tali ʻa e feilaulau. Kuo ʻosi pekia ʻa Sīsū ʻi Kalevale. Kuo ʻosi tafe hono taʻataʻa. ʻO ne tala atu kiate koe Tonga mo e Tokelau, hahake pea mo Hihifo, mou omi, ko e vai ē, ko e taʻataʻa ē kuo lelepa. Tukulolo hoʻo moʻui. Tali ʻa Sīsū ko ho ʻEiki mo e Fakamoʻui. Pea hoko mai hono taʻataʻa ʻo fufulu mo ne fakamaʻa koe. Pea tau teuaki heʻene hāʻeleʻanga ua mai ke maʻu hake hono kakai. Ko hono ʻuhinga ʻoku fakamatala ʻe he tangata hiki tohi, ʻoku māʻolunga, ʻoku ope, ʻoku aoniu, ʻoku hangē ʻa Sīsū ha fuʻu fanā fotu, pe hangē ha fuʻu niu hau matutu, ʻoku ope atu ʻi ha toe meʻa pē. ʻA e makeheʻanga ʻa Sīsū, ko ʻene pekia naʻe tā tuʻo taha. Ko e kau taulaʻeiki naʻa nau hū tuʻo taha he taʻu. Taʻu kotokotoa pē naʻe mate ʻa e monumanu, pea tafe ʻa e toto. Naʻa nau hū, ka ko Sīsū Kalaisi, ko ʻene pekia naʻe tā tuʻo taha. Ke ke moʻui ai koe, pea moʻui ai au, pea fakamolemole ai ʻa e ʻaneafi mo e ʻaho ni mo e kahaʻu. Pea ʻoku tau fakamālō ko e feilaulau ko ia. Pea ʻoku mahuʻinga ke tau maʻu tali e feilaulau ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku tau hanganaki atu ʻa māmani ki heʻene fokiʻanga ua mai, ke ne maʻu hake koe ki he feituʻu ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tangi pea mo ha mamahi ai. Tamai, mau fakamālō atu ki he ʻAfiona. Mau fakafetaʻi atu ko hoʻo fakahā mai ʻAfiona. Mau fakafetaʻi ko hoʻo haʻu ke fai e fakamoʻui homau laumālie. Pea mau fakamālō ko hoʻo toe haʻu ke fakamoʻui homau sino. Tāpuekina e tokotaha kotoa pē ʻaho ko eni. Mau tali hoʻo feilaulau, pea fufulu ʻemau ngaahi angahala, pea mau taau pea mo e ʻAfiona. ʻIa Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.